И ламаз къилбехь вирзина дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа цо такбиратул-ихьрам дийр ду. Иза вай ламаз чу долуш долу такбир ду иза. Ши куьг хьала а айдеш, «Аллаху акбар» аьлла, шен ши куьг иштта хьалха дӀахӀоттур ду цо. Цул тӀаьхьа дуӀа истифтахь олуш долу доӀа дийр ду цо. Иза вай ламаз дола дӀадолуш хенахь деш долу доӀа ду иза. «سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك» аьлла, иштта доӀа дийр цо, нагахь санна шен хууш валахь. Цунна и доӀа ца хаахь, и ца дича хӀума дац. ТӀаккха юха тӀаккха олу вай, «Аллаху акбар» аьлла, дӀадохкур ду цо ламаз. Цул тӀаьхьа и дуӀа истифтахь дийр ду шен хуучо, ца хуучо, ца дича хӀума дац. Цул тӀаьхьа хӀара «Аллаху акбар» аьллачул тӀаьхьа цо кхин а ворхӀаза «Аллаху акбар» эр ду оцо. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Цул тӀаьхьа сурат аль-Фатихьа доьшур ду цо. Иза вай доьшуш долу бисмилла. Ша и дешна ваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхидолу сурат доьшур ду цо, делахь а дуккхачарна деха сураташ ца хаа там бу, шена хууш долу доцу сураташ доьшур ду оцо. Шена къулхӀ бен ца хаахь, и къулхӀ дешча а тоьуш ду оцунна. Фатихьат дешна ваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхин сурат доьшур ду цо, шена лаахь къулхӀ доьшур ду оцо, кхин хӀума ца хаахь. Цул тӀаьхьа ваьллачул тӀаьхьа «Аллаху акбар» аьлла, кхин цхьа такбир деш, рукуӀ вахьтаьӀар ву иза. Цул тӀаьхьа рукуӀ дийр ду оцо, рукуӀ динчул тӀаьхьа рукуӀ деш долу зикар дийр ду цо: «سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم» аьлла кхоуза. И зикар дина, цул тӀаьхьа рукуӀра юха хьалавогӀур ву иза: «سمع الله لمن حمده» аьлла. «ربنا ولك الحمد». Цул тӀаьхьа сужуде Ӏовр ву иза. Юха «Аллаху акбар» аьлла, сужуде Ӏовр ву иза. Цигахь доӀа дийр ду цо: «سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى» аьлла, кхоуза. Цул тӀаьхьа «Аллаху акбар» аьлла, вахавоор ву иза. «رب اغفر لي» аьлла доӀа дина. Юха «Аллаху акбар» аьлла, сужуде ӀотӀавахар ву иза. Юха «سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى» аьлла доӀа дийр ду цо. Юха «Аллаху акбар» аьлла, шолгӀа ракаӀате хьалавогӀур ву иза. ШолгӀа ракаӀате хьалаваьллачул тӀаьхьа, хьала ма веаний, ши куьг ша юха ша ма-хирра ваӀа а диллина, юха пхиуза эр ду цо «Аллаху акбар» аьлла куьйгаш айдеш. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Цул тӀаьхьа юха сурат аль-Фатихьа доьшур ду цо, иза бисмилла ду вай доьшуш долу. Цул тӀаьхьа юха кхин цхьа сурат доьшур ду цо. Шен кхин деха сураташ ца хаахь, цигахь юха сурат ан-Нас, къулхӀ дешча волуш ву иза. И дешначул тӀаьхьа юха «Аллаху акбар» аьлла, вахьтаӀар ву иза рукуӀе. РукуӀ дийр ду оцо, «سبحان ربي العظيم» аьлла, доӀа деш. «سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم» кхоуза доӀа дина, юха цига рукуӀра, юха хьалавогӀур ву иза, «سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد» аьлла. Цул тӀаьхьа юха сужуде Ӏовр ву иза. Сужуде ваӀа а вахана юха доӀа дийр ду оцо, зикар дийр ду оцо: «سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى» аьлла. «Аллаху акбар» аьлла вахавоор ву, юха «رب اغفر لي» аьлла, доӀа дийр ду, юха вахьтаӀар ву иза сужуде, «Аллаху акбар» аьлла. Цул тӀаьхьа «سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى» аьлла, кхоуза юха зикар дийр ду цо. Цул тӀаьхьа юха «Аллаху акбар» аьлла, вахавоор ву иза. Вахийна, цул тӀаьхьа аттахьият доьшур ду оцо. Аттахьият дешначул тӀаьхьа шен салам далур ду цо: «السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله» аьлла, шен салам далла, ламазан чуьра араваьлла иза. Иза цхьа некъ бу окху Ӏийд ламазе вай гайтам болу. Нагахь санна, юха тӀаккха боху ас, нагахь санна диъ ракаӀат деш ду аьлла цхьаммо олахь шайга, я шайна цхьанхьа гохь, я хутӀба деш ду аьлла шайна хезахь, я такбираташ дан дезаш дац аьлла хезахь, я такбираташ юкъахь цхьа зикар деш ду аьлла шайна хезахь, дехар до, вежарий, оцу деана долу сифатана, оцу куц-ламазана инкарло ца яра.